There is a uniform magnetic field and the magnetic field strength is B, and there is a wire carrying a current, let's say capital I, carrying a current capital I, and the length of the wire is capital L. Magnetic field එකේ තියෙන length එක capital L. And let's say this angle is theta. Current direction එකයි මෙයයි මේ පැත්තත් එක්ක හදන angle එක theta. And we can take the components of B. B ගේ components ගත්තොත් එන්නේ මොකද්ද? B ගේ මේ පැත්තට එන component එක මොකද්ද? B sin theta. මේ පැත්තට එන component එක මොකද්ද? B cos theta. එතකොට when we place a current carrying conductor in a magnetic field, there will be a magnetic force acting on the current carrying conductor. Let's say Fm is the magnetic force acting on the current carrying conductor. Fm is the magnetic force. එතකොට මේකේ කියන්නේ this magnetic force is directly proportional to the current through the wire. මේ current එක වැඩි වෙන්න වැඩි වෙන්න magnetic field එක magnetic force එක මොනවා වෙනවද? වැඩි වෙනවා. Fm is directly proportional to the current. And also this Fm is directly proportional to the length of the conductor. Wire එකේ දිග වැඩි වෙන්න වැඩි වෙන්න magnetic force එක වැඩි වෙනවා. Clear? එහෙනම් මෙයා equation එකක් කරන්න we have to introduce a constant. නැත්නම් මෙහෙමනේ එන්නේ Fm proportional to I times. To make this an equation we have to introduce a constant. එහෙනම් මෙතනින් එනවා මොකද්ද? Fm equals to KIL. පැහැදිලිද? මෙයා constant එකක් දාගන්න එපා. But this K, මෙන්න මේ K කියන එක equal වෙනවා හොඳට අහගන්න magnetic field perpendicular to the current. K කියන්නේ මොකද්ද? Field එකට, sorry, magnetic field perpendicular to the current. Current එකට perpendicular magnetic field එක තමයි මේ K විදියට ගන්නේ. එහෙනම් current එක මේක එයාට perpendicular magnetic field එක B ද, B sin theta ද, B cos theta ද? B sin theta. එහෙනම් මෙතනට දානවා B sin theta. එහෙනම් මෙතනින් එනවා from that one Fm equals to K is equals to B sin theta. So B sin theta times IL, that is equals to Fm equals to BIL sin theta. Fm is the magnetic force is equals to BIL sin theta. හැබැයි force is a vector නේ. මේක magnitude එක මෙහෙම හොයාගන්න පුළුවන්. එහෙනම් ආයෙ එයාට මොකක් තියෙනවද? Direction එකක් තියෙනවා. දැන් direction එක හොයන්න අපිට දැන් තමයි Fleming's වලට යන්න වෙන්නේ. To find the direction of the magnetic force, we have to apply Fleming's left hand rule. හරි. ඔයාලා ගන්නකො අත left hand rule එක කරන්නේ we have to take the thumb, the first finger and the second finger. And you have to keep the three fingers perpendicular to each other. The first finger will represent the direction of the field. මේ first finger එකෙන් එන මොකද්ද? Field එක. Second finger එකෙන් එනවා current එක. හරිනේ? එහෙම වුණොත් thumb එකෙන් අපිට දෙනවා the direction of the magnetic force. හරි මේ බලා ගන්නකෝ. Field is in this direction. දැන් අපි ගන්න මොකද්ද? Perpendicular field එකනේ. එහෙනම් field is in this direction. Current is not in this direction but in the other direction. Current is in that direction. So the thumb is into the board. So the force is into the board. තේරුණාද? දාලා බලන්න දාන්න. නැත්තම් ඔයාලට මේක කරගන්න බැරි වෙනවා. ආයෙ එකපාරක් කියන්න. Fleming's left hand rule එකේ කියන්නේ if you point your first finger in the direction of the field and if you point your second finger in the direction of the current, the thumb will give us the direction of the magnetic force. So the magnetic force is into the board. Clear නේ? Fleming's left hand rule එකෙන් තමයි අපි magnetic force එකේ direction එක හොයන්නේ. මේ magnitude එක BIL sin theta දාලා ගන්න පුළුවන්. තව important කෑල්ලක් කරන්න යන්නේ. That is magnetic force acting on a moving charge. On a moving charge kept in a uniform magnetic field. හරි. Let's say there is a uniform magnetic field in this direction. If the field lines are parallel and equally spaced, there is a uniform magnetic field. And the magnetic field strength is B. And there is a point charge. Let's say this charge is positively charged, plus Q, and it is traveling in this direction with a velocity of V in this direction. When a moving charge is kept, and this angle is theta, is kept in a magnetic field, there will be a magnetic force acting on the charge. And this magnetic force is directly proportional to the magnitude of the charge. And this magnetic force is directly proportional to the velocity of the charge. හරි නේද? ඊට පස්සේ to make this an equation we have, or Fm is directly proportional to Q times V. To make this an equation we have to introduce a constant. So Fm is equals to KQV. But this K is equal to the magnetic field perpendicular to the current. So if this one is B and this angle is theta, the perpendicular component is B sin theta. And the parallel component is what? B cos theta. But K is equals to what? The magnetic field perpendicular to the current. If a positive charge is traveling in this direction, current should also travel in the same direction. Current direction is also in this direction. So the perpendicular component is B sin theta. So K is equals to B sin theta. Then the magnetic force is equal to what? Here K equals to B sin theta. So B sin theta times Q. In other terms, Fm is equals to BQV sin theta. BQV sin theta. This is the magnitude of the magnetic force. We have to find the direction as well. For that one, we have to apply the same law. Okay. මොකද්ද apply කරන්න ඕනේ අපි? Fleming's left hand. If we point our first finger in the direction of the field and the second finger in the direction of the current, the thumb will give us the direction of the force. So field is in this direction. එහෙනම් ළමයි positive charge එක travel කරනවා නම් current එක යන්නේ කොයි පැත්තටද? ඒ පැත්තටම තමයි. Negative charge එක නම් current එකේ direction කොහෙටද රොෂෙන්? Opposite. එහෙනම් positive එකක් යන හින්දා current එකත් ඒට. එහෙනම් force එක එනවා into the board. හරිද නේ? එහෙනම් what is Fleming's left hand rule? If we point our first finger in the direction of the magnetic field and the second finger in the direction of the current, current is in this direction, the thumb will give us the direction of the magnetic force. This is the magnetic force acting on a moving charge. Clear නේද? හරි. First application. First application. Consider there is a uniform magnetic field into the board. Into the board. Uniform magnetic field into the board. The cross marks indicate that the field is into the board. And let's say the magnetic field strength is B. And let's assume a positive point charge plus Q. Positive point charge plus Q enters to the magnetic field with a velocity of V. So, ඔයාලා මොකද හිතන්නේ? මෙයාගේ පාත් එක ගැන මොකද හිතන්නේ? There is a magnetic field into the board and a positive point charge enters the magnetic field with a velocity V. එතකොට ඔයා හිතන්නේ මෙයාගේ පාත් එක කොයි වගේ පාරක යයිද මෙයා? කොහොමද? මෙහෙම යනවා. ඔයා මොකද හිතන්නේ? හිතලා කියනවා පාත් එකට මොකද වෙන්නේ කියලා හිතන්න පුළුවන්. හිතන එක කියන්න. මේ රන්දේ කියනවා මෙයා මෙහෙම යනවා කියලා නේ. ඔයා මොකද කියන්නේ? දැන් බලන්න. නිකමට මං කියන්නම්කෝ. Field is into the board, current is in this direction, so there will be a force acting in the upward direction. So what do you think about the direction of the charged particle? What do you think? හිතෙනවා කියන්න. අවුලක් නෑ වැරදුනට. ආ ටිකක් කියන්න. මෙයා කොහොමද යන්නේ? මෙහෙම ගිහිල්ලා මෙහෙම යනවා කියලා රන්දේ කියනවා. ඔයා මොකද හිතන්නේ? ඈ? මොකද වෙන්නේ? මේ බලන්නකෝ. දැන් මෙතනට ආපුවාම මැග්නටික් ෆෝස් එකේ ඩිරෙක්ෂන් එක කොහෙටද? Field into the board, current in this direction, force is in the upward direction. So the magnetic force is in this direction. Let's say Fm. දැන් මෙහෙම හිටපු එක්කෙනා ඔන්න බලන්න velocity එකට perpendicularly force එකක් තියෙනවා. එහෙනම් මෙයාට මේ පැත්තට acceleration එකක් තියෙනවා. එහෙනම් මෙයා මෙහෙම හිටපු එකා මේ හරියට එනවා. හැබැයි මේ velocity එක වෙනස් වෙනවද? නෑ නේද? ඇයි ඒ? The acceleration is perpendicular to the direction of the velocity. So the magnitude of the velocity cannot change. නේද? එහෙනම් මොනවද වෙන්නේ? මෙයා මෙතනට ආවත් velocity එක කීයද? V මයි නේද? එහෙනම් ඔන්න බලන්න මෙයා යන්නේ මේ වගේ පාරක තමයි ඇත්ත. ඔන්න බලන්නකෝ. මෙයා යන්නේ මෙහෙම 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 ගිහිල්ලා මෙයා සර්කියුලර් පාත් එක යන්නේ. හරි. ඇයි එහෙම යන්න ඕන බලන්න. මෙතනට ආවයි කියන්නකෝ. මෙතනට ආවොත් කොහොමද? වෙලොසිටි එක මෙහෙට තියෙන්නේ. හරිද? ටැන්ජෙන්ෂල් එන්නේ. ඔන්න field into the board, current in this direction. Force එක හැමතිස්සෙම තියෙන්නේ කොහෙටද? Towards the center නේ. හැමතිස්සෙම ඔයාට පේනවද? ෆෝස් එක තියෙන්නේ කොයි පැත්තටද? මෙයා මෙතන හිටියත් මෙතනට ආවත් ෆෝස් එක තියෙන්නේ කොයි පැත්තටද? සෙන්ටර් එක පැත්තට. මෙතනට ආපුවම මැග්නටික් ෆෝස් මෙහෙම. මෙතනට ආවයි කියන්නේ. දාලා බලන්න. කරන්ට් එක මෙහෙට වෙන මේ වෙලොසිටි වෙනස් වෙන්නේ නෑ. ෆ්ලෙමින් දාලා බලන්න. ෆීල්ඩ් මෙහෙට, කරන්ට් මෙහෙට, ෆෝස් එක තියෙන්නේ කොහෙටද? Towards the center. එහෙනම් ඔයාට පේනව නේද? Always the force is perpendicular to the direction of the velocity. If the force is perpendicular to the direction of the velocity, the path of the particle will be a circle. තේරුණාද? හරි නේ? ඊට පස්සේ මෙයා මෙතනට එනවා. මෙතනට එද්දිත් velocity එක v මයි. ඊට පස්සේ මෙයා මෙහෙම ඇවිල්ලා මෙතනින් escape වෙනවා ඔය විදිහට. තේරුණාද? මේක හරියට මං සර්කල් ඇඳලා නෑ, ඔයාලා අඳිද්දි අඳින්න ඕනේ. හරිම පර්ෆෙක්ට් සර්කල් එක යන්නේ. ඇයි මෙයා පර්ෆෙක්ට් සර්කල් එක යන්නේ රන්දේ? හැමතිස්සෙම මොකද්ද වෙන්නේ? Magnetic force is perpendicular to the කියපල්ලා. Magnetic force is perpendicular to the current. හරි නැත්නම් velocity නේ. හැමතිස්සෙම මෙතනට ගියත් මේ පේනවද? හැමතැනදීම velocity එකට perpendicularly තමයි force එක තියෙන්නේ. ඒ හින්දා මෙයා යන්නේ මොන පාත් එකද? සර්කියුලර් පාත් එක. දැන් ළමයි සර්කියුලර් පාත් එක යනවා නම් ඒ පාත් එකේ සර්කල් එකට රේඩියස් එකක් තියෙන්න ඕන. මේක රේඩියස් එක කියන්නේ. දැන් මං හොයන්න යන්නේ මෙයාගේ රේඩියස් එක පළවෙනි. කොහොමද ඒක හොයන්නේ? හරි. I have to apply F equals to ma towards the center. F equals to ma towards the center. Here centripetal force, centripetal acceleration. Centripetal force is given by what? මොකෙන්ද ළමයි centripetal force එන්නේ? Magnetic force එක. M centripetal acceleration is v square over radius of the circle. හරි නේද? Magnetic force එක හොයන්නේ කොහොමද? Magnetic field strength එක B, charge එක Q, BQ in velocity V equals to mv square over R. So V cancels out. Then radius is equal to, radius of the circle is equal to mv over bq. එතකොට ඔයා v වැඩි කරන්න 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 අපිට වෙනස් කරන්න පුළුවන් වේරියබල් එක මෑස් එක වෙනස් කරන්න බෑ, චාර්ජ් එකත් බෑ, ස්පීඩ් එක වෙනස් කරන්න පුළුවන්. ඔයා මෙයාගේ ස්පීඩ් එක වැඩි කරන්න වැඩි කරන්න මෙයාගේ සර්කල් එකේ රේඩියස් එක මොනවා වෙනවද? එන්න එන්න වැඩි වෙනවා. ඊළඟට මං හොයන්න යන්නේ මෙයාගේ angular velocity omega. කොහොමද ඒක හොයන්නේ? You know v is equals to r omega. V is equals to radius is mv over bq times omega. V කැපෙනවා. So omega equals to bq over m. Clear ද? එහෙනම් omega අපි දන්නවා. Omega දන්නවනම් අපිට මෙයාගේ ෆ්‍රීක්වන්සි එක හොයාගන්න පුළුවන්. නැත්නම් පීරියොඩික් ටයිම් මොනවද? Third one periodic time. Periodic time හොයන්නේ කොහොමද? 2 pi over omega. එතනින් එනවා 2 pi omega කියන්නේ m over bq, bq මෙහෙට එනවා. හරි නේද? එහෙනම් මෙයාගේ මෙතන ලියන්න fourth one frequency එක හොයන්නේ කොහොමද ළමයි? ෆ්‍රීක්වන්සි කියන්නේ 1 over periodic time. හරි නේ? එහෙනම් ෆ්‍රීක්වන්සි එක අපිට එනවා මොකද්ද? M over 2 pi bq. Frequency. Clear ද? එතකොට මෙන්න මේ ෆ්‍රීක්වන්සි එකට අපි නමක් කියනවා. මේකට අපි කියන්නේ සයික්ලොට්‍රෝන් ෆ්‍රීක්වන්සි කියලා. සයික්ලොට්‍රෝන් ෆ්‍රීක්වන්සි. ඒක අපිට හොයාගන්න පුළුවන් ඔහොමයි කියලා. හරි නේද? එතකොට මතක තියාගන්න. මට කියලා දෙන්න ඕන. හරි, සෙකන්ඩ් ඇප්ලිකේෂන්. මේ මෙතන ළමයි මේ මෙතන මං එරර් එකක් කරා ඔමේගා මෙතනට දාද්දි BQOM එතකොට චේන්ජ් වෙලා එන්නේ මෙතන මං කරෙක්ෂන් එක හැදුවා. හරි නේ? F is known as cyclotron frequency. Then we have the second application, cathode ray tube. Cathode ray tube. Second application. Let's say there is a parallel plate capacitor and this plate is positively charged. Positively charged. And this plate is negatively charged. And throughout this region there is a magnetic field into the board, and let's say the magnetic field strength is B. So what can you say about the electric field strength direction? The direction of the electric field strength is කොයි පැත්තද තියෙන්නේ? Positive to negative, in the downward direction. Electric field එක තියෙනවා මේ පැත්තට E කියලා. හිතන්න දැන් cathode ray tube එක travel කරන මොනවද ළමයි? Electrons නේද? ඔව්, chemistry වලත් ඉගෙන ගන්න ඕනේ. An electron enters the field with a velocity of v. There are two forces acting on the electron. One is due to the electric field, there will be an electric force, and due to the magnetic field, there will be a magnetic force. හරි. Magnetic field එක අමතක කරන්න. Electric field is in the downward direction. So the electric force should be in the upward direction. මතකනේ electric field එක negative charge එකක් තිබ්බොත් force is in the opposite direction. Electric field එක positive charge එකක් තිබ්බොත් field direction and the force direction are the same. Now the charge is negative. So the electric force will be acting in the upward direction. This is the electric force. This is the magnetic field. So the magnetic force is, to find the magnetic force, we have to apply Fleming's left hand rule. Field is in this direction. Current එක කොහෙටද ළමයි? Electron is moving in this direction. So the current direction is in this direction. So the force is in this direction. Magnetic force is in this direction. හරි නේද? තේරුණාද? හරි. නිකමට ගන්න මෙතන ඔයා වෝල්ට් මීටරයක් තියලා you measure the potential difference, and the potential difference අපි capital V කියලා ගමු. ඒක simple V. හරිද? Velocity. හරි. දැන් මෙයාට යන්න පුළුවන් path possibilities මොනවද? First one, if electric force is greater than the magnetic force මොනවද වෙන්නේ? මෙයා මෙන්න මේ වගේ path එකක නේද යන්නේ? Electric force එක වැඩි නම් magnetic force එක, මේ gravity neglect කරන්න. කොහොම මේ path එකේ යන්නේ මොනවා වුණොත්ද? Electric force greater than magnetic force. Magnetic force එක greater වුණොත් කොයි වගේද යන්නේ? මේ පැත්ත. මෙහෙම යන්නේ if magnetic force greater than the electric force. If these two forces are equal, it will travel undeviated. If electric force is equal to the magnetic force, the electron will travel undeviated. දැන් මම හොයන්න යන්නේ මෙයා undeviated travel කරන්න ඕන නම්, මෙයාව project කරන්න ඕන velocity එක කොච්චරක්ද කියලා. ඔන්න බලන්න. To travel undeviated. To travel undeviated, electric force should be equal to the magnetic force. Electric force එක හොයන්නේ කොහොමද? Electric field strength times the charge of electron. මතකනේ? Magnetic force එක හොයන්නේ කොහොමද? B E times velocity. හරිනේ? තේරුණාද? එහෙනම් E E කැපිලා යනවා. Electric field strength එක හොයන්නේ කොහොමද? Electric field strength එක හොයන්න පුළුවන් නේද? Potential difference divide by distance. මේ distance එක මං D කියලා ගන්න. මතකනේ? Electric field strength කියන්නේ මොකද්ද? Potential gradient. E is equals to minus dV by dx. Magnitude of the electric field strength is dV by dx. That is the potential difference between the plates divided by the distance. Potential difference is V and the distance is d. So the electric field strength is V over d is equals to B times the velocity. Here V is the potential difference. මේ capital V කියන්නේ potential difference. හරි නේද? මේක potential difference. එහෙනම් මෙතන අපිට velocity එක හොයන්න පුළුවන් කොහොමද? V over dB කියලා හොයාගන්න පුළුවන්. හරිනේ? ඔහොම එකක් අපිට ගන්න පුළුවන්. ක්ලියර්ද? එහෙනම් මෙයා 1 dB travel කරන්න නම් මේ velocity එකෙන් එවන්න ඕන. හරිද? නිකමට හිතන්න ඔයා එවන velocity එක මෙයා මේක අපි ගමුකෝ මේකේ ආන්සර් එන්නේ එක එන්නේ 5 meters per second. 5 meters per second වලින් එවුවොත් මෙයා undeviated travel කරනවා. හරිද? නිකමට හිතන්න ඔයා මෙයාව එවන්නේ 10 meters per second කියන ස්පීඩ් එකෙන්. එතකොට මෙයා යන්නේ මේ පාත් එකේද මේ පාත් එකේද? මොකද හිතන්නේ? If the speed is 10 meters per second කොහෙටද යන්නේ? මොකද වෙන්නේ? ස්පීඩ් එක 10 නම් මේ මැග්නටික් ෆෝස් එක නේද වැඩි වෙන්නේ. මෙයා වෙනස් වෙන්නේ නෑනේ. මෙයා ඩිපෙන්ඩ් වෙන්නේ ඉලෙක්ට්‍රික් ෆීල්ඩ් එක මතනේ. හරි නේද? මේක අපි V නැතුව ගමු. එතකොට මේ හොඳයි වගේ. එහෙම ගමු. මෙතන අපිට කෙලින්ම ලියන්න පුළුවන් velocity සමාන electric field strength divide by magnetic field strength. හරි. මෙතන නිකමට හිතන්න velocity එක 5 meters per second කියලා velocity එක 10 meters per second වලින් එවුවොත් මොකද්ද වෙන්නේ? Magnetic force එක electric force එකට වඩා වැඩි වෙනවා. මෙයා constant එකනේ. එතකොට මෙයා යන්නේ කොහොමද? මේ පැත්ත. හිතන්න මෙයා එවන්නේ 2 meters per second වලින් කියලා. එහෙනම් මොනවා වෙනවද? Magnetic force අඩු වෙලා electric force එක වැඩි වෙනවා. එහෙනම් මෙයා යන්නේ කොයි පාරද? මේ පාර. Undeviated travel කරනවා නම් මෙයා මේ velocity එකකින් එවන්න ඕන. ක්ලියර්? හරි නේද? හරි. ඒක කියවමු..